Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv mbuo aengx daaih buangh doic aqv loh. Ih zanc norm video naaiv yie se zorqv ziex diuh gouv nyei gapv zunv an jienv naaiv taux 21 norm video wuov norm aqv oc. Ih zanc norm video naaiv se 21 norm wuov norm aqv. Norm video naaiv yie se zorqv gouv daaih gapv duqv buo diuh gouv an jienv naaiv oc. Daauh diuh gouv nyei mbuox heuc Jai Lauh Huv Gouv. I diuh wuov diuh heuc Zuangx Guaax Domc Ong. Buo diuh wuov diuh heuc Dungz Oix Youh Lungh Ndiev. Mienh muoz-doic aac, daaih caux jienv muangx ih zanc mv deix buo diuh gouv oc. Ih zanc mv deix buo diuh gouv naaiv gengh se kuh muangx haic oc. Yiem naaiv mingh nor, muangx gouv duqv aqv. Mv diuh gouv heuc Jai Lauh Huv Gouv. Loz-hnoi maaih buo muoz-dorn, ninh mbuo nyei domh gorx aqv lueic haic, kungx deix yiem biauv hnangv, maiv mingh haaix ndau. Laangz zaangc mienh mingh zoux gong, zoux liangx, zoux ndeic, mingh buonv orv mbatc mbiauz, lorz nyanc lorz hopv, ninh yaac maiv zoux yietc nyungc. Ninh corc aengx gorngv hemx ninh nyei youz mbuo i muoz maiv mingh lorz orv nyanc. Wuov nzunc hnoi, ninh nyei youz mbuo i dauh oix mingh mbatc mbiauz aqv. Naaic gaax ninh mbuo nyei gorx, Gorx aah! Mingh mbatc mbiauz oix zuqc longc haaix nyungc daaih kuangx diuv? Ninh mbuo nyei gorx dau gorngv, Longc haaix nyungc maiv duqv laeh. Wuov ndiev ndoqv wuov ni, mingh wetv daaih hepc gorn mangc maah! Wetv daaih aqv, zorqv daaih faaux jienv diuh aqv, mbatc duqv mbiauz nyanc aqv lorqc. Gorngv liuz aqv, ninh mbuo i muoz ziouc gengh mingh wuov ndiev ndoqv mbatc mbiauz aqv. Ninh mbuo mingh taux zorqv daaih hepc norm gorn wetv cuotv daaih, maiv hiuv duqv zorqv nangh nzung. Ninh mbuo zorqv daaih hepc norm gorn wetv cuotv daaih aqv, nzapv muonc nzengc daaih faaux jienv diuh mbatc mbiauz. Ninh mbuo i muoz mbatc bieqc wuov nyuoz ndoqc nyuonh yaac maiv duqv, mbatc cuotv wuov ndiev ndoqc kuv yaac mbatc maiv duqv. Ninh mbuo ziangh hnoi nyei mbatc yietc hnoi hmuangx, yaac mbatc maiv duqv yietc dauh mbiauz. Zoux gau ninh mbuo nzuonx biauv daaih, ninh mbuo nyei domh gorx naaic gaax ninh youz mbuo i muoz, Yie heuc meih mbuo mingh mbatc mbiauz ni? Mbatc ziangh hnoi nyei yaac mv buatc mbatc duqv yietc dauh nzuonx daaih laeh. Ninh youz dau gorngv, Meih ganh gorngv mbuox yie mbuo, heuc yie mbuo mingh wetv daaih hepc gorn daaih faaux jienv diuh aqv, mbatc duqv nyanc aqv. Yie mbuo mbatc yietc hnoi hmuangx yaac mbatc maiv duqv haaix nyungc. Ninh mbuo nyei domh gorx ziouc hemx ninh youz mbuo gorngv, Meih mbuo i dauh naaic gengh se ndongc naaic nyei hnangv maaih aqv. Hnangv m'zing maengh m'zing mapv nor. Yie mbuox mbuo mingh wetv daaih hepc gorn daaih zorqv nangh nzung faaux diuh. Mbuo mingh wetv daaih hepc gorn daaih faaux diuh. Hnangv naaic nor, haih mbatc duqv haaix nyungc mbiauz? Ninh mbuo nyei youh laai ga'qiex beqv nyei, qiex jiez daaih ziang naaic zorqv ninh nyei domh gorx nyei m'zing coqv biopc mi'aqv. Da'nyeic hnoi ninh mbuo aengx mingh wuov ndiev ndoqv mbatc nzunc mbiauz aqv. Ninh mbuo mbatc gorm daaih maiv duqv haaix nyungc. Zoux gau lungh aanx aqv, ninh mbuo i muoz ziouc faaux wuov jiex lomc daaih aqv. Ninh gorx ziouc mingh pai norm ziu caux norm ziu normh. Ninh youz aqv mingh gaeqv zaangh. Ninh youz ziouc mingh gau, haeqv zuqc dauh nda'maauh jaaux tiuv cuotv daaih. Ninh mbuo i muoz ziouc dangv jienv dauh nda'maauh jaaux caa. Ninh mbuo caa duqv m'dauh nda'maauh jaaux daaih aqv, mborqv daic mingh aqv, yiem wuov zouv lungh aanx nyanc. Ninh mbuo gaeqv hlauv daaih, hngaqv hlauv-ndongh daaih dapv nda'maauh jaaux orv buov. Ninh mbuo yiem wuov nyanc gau, nda'maauh jaaux orv torng ndiepv zuqc ninh youz nyei zaux-faang. Nduqc dangh hnangv ziouc buatc ninh youz nyei zaux-faang mbu'ziex norm yaac ziang naaic longx nzengc mi'aqv. Wuov nzunc hnoi ninh youz buatc hnangv naaic nor liuz, ninh ziouc gorngv, Aav, oix zuqc siou jienv nda'maauh jaaux nyei hmei hnangv. Gorngv liuz, ninh ziouc siou jienv nda'maauh jaaux nyei hmei dorh jienv nzuonx biauv aqv. Ninh mbuo i muoz nzuonx taux biauv daaih, gorngv mbuox ninh nyei domh gorx gorngv, Ih hnoi yie mbuo mingh mbatc gorx-biaux, lungh aanx aqv yaac mbatc maiv duqv yietc dauh biaux. Gorngv yie mbuo mingh pai norm ziuh dorngc daaih zouv nyanc lungh aanx aqv nor, youh laai zuqc mingh haeqv zuqc dauh nda'maauh jaux nor faix nyei cuotv daaih. Yie mbuo caa daaih ziang naaic zouv zoux lungh aanx nyanc nzengc mi'aqv. Mv baac ninh mbuo nyei youh laai aqv, jangx zuqc nda'maauh jaux nyei orv-torng naaic ndiepv zuqc ninh nyei zaux-faang, ziang naaic zoux bun longx nzengc mingh. Ninh ziouc mingh zorqv nda'maauh jaux nyei hmei daaih tengx ninh nyei domh gorx nzaatv jienv m'zing. Ninh nzaatv liuz maiv nangc lauh, ninh nyei gorx nyei m'zing ziang naaic longx nzengc mi'aqv. Ninh nyei domh gorx nyei m'zing longx daaih, ninh ziouc hemx aqv. Ninh nqemh ninh nyei youh laai zorqv ninh nyei m'zing coqv maengh coqv biopc mingh, yaac aengx mbatc maiv duqv yietc dauh biaux dorh daaih bun ninh nyanc nor. Ninh gorngv ninh oix daix ninh nyei youh laai aqv nor. Ninh nyei youh mbu'ndongx aqv gorngv, Hnangv naaic meih oix daix ninh nor aqv. Njang hnoi yie laengz tengx meih dorh ninh mingh wuov ndiev ndoqv daix. Da'nyeic hnoi youh mbu'ndongx ziouc heuc jienv youh laai caux jienv mingh aqv. Ninh mbuo jaa-ndaangc oix mingh nyei ziangh hoc, ninh gorx mbuox ziangx ninh youz gorngv, Mbuo yietc dauh yietc norm ndongh gaatv daaih dorh jienv mingh, zuov mbuo mingh hitv, biom ngaatc zaux daaih, zungx longx aqv nor aqv, zorqv daaih dapv jienv ndongh. Ninh mbuo ziouc zorqv biom daaih, ninh nyei youz dapv ninh nyei youz nyei, ninh nyei gorx dapv ninh nyei gorx nyei ndongh. Ninh mbuo zorqv biom daaih dapv jienv mingh taux wuov ndiev ndoqc kuv aqv. Zorqv haqv haqv daaih nzaatv jienv nzuqc. Ninh gorx ziouc aengx zorqv deix daaih nzaatv jienv ninh nyei buoz. Wuov nzunc ninh ziouc mbuox ninh nyei youz gorngv, Meih yangh gan jienv naaiv mingh wuov ndiev, taux wuov ndiev maengx ndoqv mingh aqv. Faaux wuov ngaanc mingh, maaih diuh jauv nor faaux, meih gan jienv diuh domh jauv mingh oc. Meih jiex taux wuov huaav ndaam-mbaiv, meih laangz mienh nor yiem wuov, yietc laangz mienh naaic wuov ndiev jauv-kuv wuov deix haiz gorngv maaih ziex norm biauv, maaih mienh ndongc haaix nyei ziangh horngh, biauv gomv daaih ndongc haaix nyei longx. Meih yaac ca'maanc maiv dungx bieqc naaic deix biauv. Meih mingh wuov nyuoz laangz dauh wuov bung, maaih norm biauv nor huv huv wuov, maaih dauh auv-guaav nor, ninh maaih fu'jueiv camv nyei yiem wuov, meih bieqc wuov oc. Ninh gorx hnangv naaic nor mbuox liuz ninh youz, ninh mbuo bun nqoi doic yietc laanh yietc bung mingh aqv. Ninh nyei gorx aqv dorh jienv naaic zungv nzuqc, maaih nziaamv lo haaix guoqv jienv, nzuonx daaih mbuox ninh nyei domh gorx gorngv, Yie daix ninh guangc mi'aqv loh! Yie zorqv ninh hngaqv daix mi'aqv. Mangc ga'naaiv, nzuqc caux yie nyei buoz nziaamv lo haaix corc se guoqv jienv, la'hlopv gorx maiv fungx aqv. Ninh youz aqv mingh gorx, mingh taux naaic norm laangz mingh. Ninh mingh taux wuov laangz kuv aqv, naaic jienv mingh gorngv, Meih mbuo nyei biauv geh nyei fai? M'deix mienh ziouc dau gorngv, Maiv geh oc, bieqc biauv maah! Ninh gorngv, Oix bieqc nyei, yaac haiz oix zuqc mingh wuov nyuoz lorz wuov dauh auv-guaav. Ninh aengx jiex wuov buonc mingh naaic gaax gorngv, Tov naaic gaax, dongh wuov dauh auv-guaav wuov yiem haaix hiuv duqv nyei fai orv? Mienh dau gorngv, O, maiv hiuv lorqc, lorz maiv buatc lorqc. Bieqc dangh yie mbuo naaiv nziaauc maah! Ninh aengx jiex wuov buonc mingh naaic gorngv, Tov naaic gaax, dongh wuov dauh auv-guaav wuov aengx mingh go nyei fai orv? Mienh aengx dau gorngv, Naaic dauh auv-guaav naaic aqv, fu'jueiv camv yaac camv, biauv huv yaac huv nyei. Ninh nyei biauv maiv fungc meih bieqc lorqc. Bieqc yie mbuo naaiv maah! Ninh dau gorngv, Mv baac yie nyei gorx gorngv mbuox yie oix zuqc mingh bieqc wuov nor. Wuov nzunc ninh aengx lorz jienv mingh gorx, mingh taux wuov nyuoz laangz dauh, zoux gorx lorz buatc daaih. Ninh mingh taux wuov naaic gaax gorngv, Biauv geh nyei fai? M'dauh auv-guaav dau gorngv, O, maiv geh oc. Meih m'dauh gorx dorngc jauv haic niaa. Ninh dau gorngv, Mv dorngc oc. Yie baac baac hungx jienv daaih lorz aeqv. M'dauh auv dau, Yie mbuo naaiv biauv huv yaac huv, fu'jueiv camv yaac camv. Ninh dau, Mv baac yie baac baac daaih naaiv lorqc. M'dauh auv-guaav dau gorngv, Hnyungv hnangv naaic bieqc biauv maah! Ninh ziouc bieqc biauv mingh. M'muonz ninh bueix naaic aqv. M'dauh auv-guaav gorngv, Yie mbuo biauv huv yaac huv, fu'jueiv camv yaac camv, ih zanc hnaangx yaac zoux maiv gaux nyanc. Hnangv gorngv meih maiv nqemh nor aqv, daaih caux yie mbuo yiem maah! Ninh dau gorngv, O, maiv nqemh oc. Yie baac baac hnamv jienv lorz jienv meih daaih aqv. M'dauh auv gorngv, Hnyungv hnangv naaic mbuo la'guaih gapv zunv juangc jienv yiem. Yie nyei fu'jueiv yaac camv, zoux maiv duqv gaux nyanc. Wetv hieh ndoih nyanc yaac oix zuqc caux jienv wetv aqv. Ninh dau gorngv, Wetv hieh ndoih yaac oix zuqc wetv aqv. Hnangv maiv wetv maiv yiem yaac maiv haih daaux nqaang nzuonx aqv. Maiv zuqc gamh nziex lorqc. Yie ndongc haaix yaac daaih caux meih yiem hnangv. M'dauh auv dau, Hnyungv se mbuo la'guaih gapv doic nor maah! M'muonz ninh mbuo ziang naaic gapv zunv doic bueix. Ninh mbuo bueix gau ndaamv muonz jiex deix aqv. Haiz wuov ndiev laangh kuv nqongh nqongh nyei mborqv lorh mborqv nzox lo haaix. Ninh gorngv, O, apc cingx yie daaih taux wuov ndiev laangh kuv, haiz ninh mbuo gorngv hungh diex nyei sieqv butv baengc kouv haic naaiv. Mv nziex dongh naaic mv bei oc. Njang ndorm jiez sin daaih, yie seix mingh mangc gaax hnangv. Diex ndorm lungh njang, ninh ziouc cuotv mingh mangc aqv. Ninh mingh taux hungh diex buatc ninh ziouc gorngv, O, meih dauh gorx aah! Dorngc jauv haic niaa. Apc-hmuangx meih bueix haaix? Meih mv daaih bueix yie naaiv weih? Ninh dau, Yie apc-hmuangx bueix wuov qaqv maengx wuov dauh auv-guaav wuov aeqv. Hungh diex gorngv, Hnangv meih maiv bieqc yie naaiv laeh? Ninh gorngv, Hungh diex nyei sieqv ziangh haaix daic mingh? Hungh diex dau, O, apc-hmuangx ndaamv muonz jiex deix daic mingh aqv. Yie mbuo ziouc jiex sic mborqv lorh mborqv nzox aqv. Ninh gorngv, Hnyungv hnangv naaic tov bun yie mingh mangc gaax meih nyei sieqv duqv nyei fai? Ninh tov liuz aqv, mingh nzien nqoi daaih, bingx jienv lomh ninh nyei lui-mbuoqc, zorqv ninh nyei nda'maauh jaaux nyei hmei daaih, dorh mingh nzaatv nzaatv jienv hungh diex nyei sieqv nyei sin. Ninh aengx zorqv deix daaih nzaatv jienv nzuih baengc. Ninh nzaatv jienv maiv nangc lauh, hungh diex nyei sieqv ziouc aengx nangh daaih aqv. Hungh diex a'hneiv gau gorngv, O, mv nzunc aqv, meih tengx yie zorc yie nyei sieqv longx daaih aqv. Mv nzunc hnoi meih oix longc deix haaix nyungc fai? Ninh dau gorngv, Haaix nyungc yaac maiv longc lorqc. Hungh diex nyei biauv-hlen wuov maaih norm jai-lauh huv nor. Apc-hmuangx yie bueix wuov dauh auv-guaav gorngv heuc yie tengx hungh diex tov norm jai-lauh huv nor. Hungh diex bun jiem bun nyaanh ninh yaac maiv longc. Ninh aqv, gan hungh diex tov norm jai-lauh huv hnangv. Hungh diex gorngv, Meih tengx yie zorc duqv yie nyei sieqv nangh daaih, yie bun nyaanh bun jiem meih yaac maiv longc. Norm jai-lauh huv naaic, da'faanh meih haih dorh duqv, oix longc aqv, dorh maah! Ninh ziouc dorh jienv norm jai-lauh huv nzuonx aqv. Ninh nzuonx taux biauv, ninh nyei auv ziouc aengx ganh gorngv nyungc, Meih gan hungh diex aengx tov mangc gaax maah! Haih duqv huaav maengx nqaanh baeng maah! Tengx hungh diex tov norm nqaanh baeng daaih bun mbuo gomv biauv maah! Wuov nzunc ninh aengx mingh tov hungh diex aqv. Hungh diex gorngv, Haaix dauh tov haaix nyungc yie yaac maiv haih bun. Mv baac meih aqv, tengx yie zorc duqv yie nyei sieqv nangh daaih. Meih maiv nqemh nor aqv, gunv gomv maah! Ninh nzuonx daaih mbuox ninh nyei auv hiuv liuz, diex hnoi ninh caux jienv ninh nyei auv gaeng jienv norm jai-lauh huv mingh aqv. Ninh mbuo mingh taux wuov, mangc buatc maaih buo norm ndiangx-gorn nor. Ninh auv mbuox ninh nqox gorngv, Hitv deix meih zorqv norm jai-lauh huv daaih zaaux jienv mbu'ndongx wuov norm ndiangx-gorn oc. Liuz aqv, meih mbaapv jienv naaiv nqipv jienv m'zing, nda'maauh daaih yaac maiv dungx nungx m'zing, janx-daic daaih yaac maiv dungx nungx m'zing, jung njaih daaih yaac maiv dungx nungx m'zing, hnangv gorngv borngz mbiungc borngz nziaaux ndongc haaix yaac maiv dungx nungx m'zing. Mbaapv jienv naaiv zuov hnangv oc. Ninh gengh ei jienv ninh auv gorngv nyei waac, mbaapv jienv wuov zuov hnangv. Hitv deix zomc daaih gengh borngz mbiungc borngz nziaaux duih borqc, ninh yaac maiv nungx m'zing. Lungh duih baac mbiungc, lungh horngz aqv. Ninh nungx nqoi ninh nyei m'zing daaih, buatc ceix duqv yietc norm fouv zingh daaih njiec njeiv nyei yiem jienv wuov. Wuov nzunc hnoi ninh nzuonx mingh bienh dauh auv caux jienv yietc zungv fu'jueiv mingh taux yiem jienv, mv nangc lauh hungh diex daic mi'aqv. M'dauh auv nyei fu'jueiv yaac hlo nzengc daaih aqv. Ninh nyei fu'jueiv ginx dauh guai yaac guai, ziangh horngh yaac ziangh horngh. Ninh mbuo i hmuangv aengx nzipc jienv hungh diex nyei zaux-mbiec mingh. Ninh mbuo ziang naaic duqv zoux hungh gunv jienv naaic norm ziouh dingh. Ninh mbuo i hmuangv yaac benx mienh longx mienh, benx zuqc ninh mbuo duqv doh naanc jiex daaih maaih camv. Ninh mbuo yaac hnamv goux mangc caux tengx mienh maanh baeqc fingx, maiv ceng hlo fai mangc faix baeqc fingx. Ninh mbuo nyei deic-bung yaac maaih baengh orn orn-lorqc, dauh dauh mienh yaac maaih yiem maaih nyanc. Ninh mbuo gunv jienv naaic norm deic-bung yaac maaih mienh hnamv ninh mbuo. Mienh maanh maaih yiem maaih nyanc, duqv kuh yiem kuh nyanc. Ninh mbuo yaac duqv kuh yiem kuh nyanc yietc liuz mingh aqv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc Zuangx Guaax Domh Ong. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih dauh hungh diex, ninh maaih yietc dauh maaz. Mienh haaix dauh yaac gorngv hungh diex nyei maaz naaic gengh se henv haic. Naaiv dauh maaz naaic nzueic gau, ninh maaih sin-biei mbopv baeqv nyei hnangv jaax nyaanh zuiz nor njaaux njaaux wuov. Yaac aengx henv, hungh diex longc geh mingh ziangh cin leiz jauv nyei, naaiv dauh maaz yaac maiv kuonx yaac maiv kouv yietc aqv. Hungh diex ninh gengh se hnamv haic naaiv dauh maaz. Ninh heuc ninh nyei yungz maaz nouh goux mangc naaiv dauh maaz longx gau yiem wuov hungh diex nyei dinc. Maaih hnyangx taux juangv wuov gorngv hoc, m'ndorm hungh diex nyei maaz ziang naaic mv buatc mingh. Hungh diex nyei yungz maaz nouh hiuv duqv ziouc mbuox hungh diex nyei baeng zimh lorz naaiv dauh maaz. Ninh mbuo zimh gan jienv naaiv dauh maaz nyei maaz-deih mingh gau yaac za'gengh zengv go nyei. Zimh jienv mingh gau taux nzong ndeic nor, naaiv dauh maaz nyei maaz-deih ziang naaic mv buatc mi'aqv. Naaic nzong ndeic naaic se maiv jangv ndeic-hlen maaih norm liuh nor. Hungh diex nyei baeng ziouc mingh taux fatv deix, ninh mbuo ziouc buatc naaic dauh maaz souv jienv wuov liuh hlen longx-longx wuov. M'norm ziangh hoc naaic se benx juangv wuov gorngv hoc. Lungh duih sorng duih mbuonx daaih gitv jienv mbopv baeqc nyei juangv gau. Dangh nor maiv nangc lauh ziouc buatc naaiv dauh biauv-ziouv koi gaengh cuotv daaih. Naaiv dauh biauv-ziouv naaic ninh se benx yietc dauh ong-gox. Ninh hlopv duqv yietc norm guaax domx nor dorh jienv cuotv. Naaiv norm guaax domx naaic gengh se ndiemx maeng nyei. Ninh nyei neix corc se maaih yietc kuaaiv normh nor ziangh jienv. Hnangv jaax naaic norm guaax domx naaic kov jangx gaeqv daaih maiv gaengh lauh. Naaic dauh biauv-ziouv ong ninh koi gaengh cuotv daaih buatc hungh diex nyei baeng ninh ziouc naaic gaax, O, meih mbuo se daaih lorz haaix nyungc? Meih mbuo zeiz daaih lorz naaiv dauh maaz fai? Ih zanc naaiv dauh maaz naaiv, ninh daaih taux yie nyei biauv duqv yietc hnoi aqv. Hungh diex nyei baeng ziouc dau gorngv, Zeiz nyei. Yie mbuo se daaih lorz yie mbuo nyei maaz. Ih zanc naaiv dauh maaz naaiv se zeiz yie mbuo nyei maaz. Ninh mbuo hnangv naaic nor gorngv liuz, biauv-ziouv ong ziouc zorqv zuqc daaih paaix naaic norm guaax domx, paaix duqv hietc hlengx nor mbaih mbaih wuov. Naaic norm guaax domx gengh se ndaang youc ndaang, yaac aengx hongc siqv nyei. Hungh diex nyei baeng ziouc naaic gaax naaic dauh ong gorngv, Ong aah, guaax domx naaiv ong ganh zuangx? Naaic dauh ong dau, Zeiz nyei, guaax-domh naaiv ong ganh zuangx. Ong se yietc seix mienh haih zuangx guaax-domh hnangv. Naaiv deix hungh diex nyei baeng gengh se maiv hiuv duqv aqv. Gorngv ih zanc naaiv gorngv-hoc naaiv benx juangv wuov gorngv-hoc, lungh kungx deix duih mbuonx duih sorng hnangv, yaac hnangv haaix nor haih zuangx duqv guaax-domh nyanc. Ninh mbuo zorqv guaax-domh daaih bun nqoi nyanc, yietc laanh nyanc yietc hleng. Guaax-domh gengh se ndaang gau, gaam yaac gaam, kuv yaac kuv. Ninh mbuo nyanc liuz naaic deix guaax-domh liuz, ninh mbuo ziouc dorh jienv naaic dauh maaz nzuonx biauv aqv. Nzuonx biauv nyei ziangh hoc naaic dauh biauv-ziouv ong corc aengx bun guaax-domh ninh mbuo camv norm nyei dorh jienv nzuonx. Naaic deix hungh baeng ninh mbuo hnamv gorngv, ih zanc naaiv se benx juangv wuov gorngv-hoc, lungh duih sorng duih mbuonx daaih mbopv baeqc nyei gitv jienv juangv gau, gaengh zuangx haaix nyungc yaac daic nzengc. Naaic dauh ong naaic weic haaix diuc ninh yaac haih zuangx duqv guaax-domh ndongc naaiv nyei camv. Ninh mbuo gorngv naaic dauh ong se maiv zeiz la'guaih mienh. Ninh mbuo hnangv naaic nor hnamv. Yiem gau taux ndiangx-normh cuotv nyei ziangh hoc, hungh diex nyei baeng ninh nyei mbuox heuc Weic Jien Ih. Weic Jien Ih naaic se zeiz hungh diex nyei baeng dongh mingh tengx hungh diex lorz maaz wuov dauh baeng. Wuov zanc naaic ninh ziouc jangx zuqc naaic dauh ong aqv. Ninh hnamv oix mingh lorz naaic dauh ong nziaauc. Ninh dorh jienv ninh nyei auv caux jienv ninh nyei sieqv mingh. Ninh nyei sieqv naaic se hlo benx sieqv-dorn yaang, duqv 18 hnyangx. Wuov zanc naaic ninh ziouc dorh jienv ninh nyei auv caux jienv ninh nyei sieqv mingh lorz naaic dauh ong nziaauc aqv. Mingh taux naaic dauh ong nyei biauv, naaic dauh ong gengh se a'hneiv gau. Ninh zipv mbenc Weic Jien Ih mbuo gengh se longx gau. Ninh mbenc lai-hnaangx daaih, ninh mbuo faaux dieh mingh nyanc. Ninh mbuo yietc binc nyanc yietc binc gorngv waac, gorngv wuov gorngv naaiv, gorngv ziex nyungc nyei. Gorngv gau ziouc gorngv taux naaic dauh ong nyei nza'hmien buonc. Weic Jien Ih ninh ziouc gorngv, Hnangv meih nduqc dauh ganh yiem hnangv, meih yaac maiv lorz dauh auv daaih longc laeh. Longc jienv yaac maaih mienh daaih caux mbienx doic, gox mingh yaac maaih mienh daaih tengx goux mangc. Wuov zanc naaic ninh ziouc gorngv, Hnangv naaic nor, yie tengx meih lorz dauh auv bun meih maah! Yie lorz dauh auv 70 hnyangx bun meih, meih oix nyei fai? Naaic dauh ong ninh ziouc tauv yietc nzunc domh qiex nor, liuz ninh ziouc jatv jienv gorngv, O, naaic se gox haic niaa. Wuov zanc naaic, Weic Jien Ih ninh ziouc aengx gorngv a'nziaauc gorngv, 50-60 hnyangx ni, oix nyei fai? Naaic dauh ong ninh ziouc huaang-huaang dengh nqorngv jatv. Wuov zanc naaic, Weic Jien Ih ziouc gorngv, Hnangv naaic 30 hnyangx ni, hnangv haaix nor, oix nyei fai maiv oix? Naaic dauh ong ninh ziouc maiv dau dangh nor, ninh ziouc cau ninh nyei buoz daaih nuqv jienv Weic Jien Ih nyei sieqv. Ninh ziouc gorngv, Hnangv gorngv benx wuov dauh sieqv nor, yie se oix longc nyei. Weic Jien Ih ninh muangx haiz ninh ziouc qiex jiez haic aqv. Ninh ziouc hemx naaic dauh ong gorngv, Meih naaic gengh se maiv zieqv leiz yietc aqv. Wuov zanc naaic, Weic Jien Ih ninh ziouc qiex jiez daaih dorh jienv ninh nyei auv caux jienv ninh nyei sieqv nzuonx biauv aqv. Yiem naaic mingh, ninh gengh se maiv mingh yietc dangh naaic dauh ong nyei biauv aqv. Wuov zanc naaic, m'dauh ong ninh buatc Weic Jien Ih nyei sieqv liuz, ninh ziouc hnamv oix longc zoux auv aqv. Ninh nzauh daaih lungh hnoi yaac maiv nyanc hnaangx, lungh muonz yaac maiv bueix njormh, zoux gau ninh nyei sin zaangc korng-korng jaic wuov. Maaih hnoi nor, ninh nyei fun ziouc daaih lorz ninh nyei domh nauz ong nziaauc. Daaih taux ninh nyei domh nauz ong nyei biauv, buatc ninh nyei domh nauz ong gengh se jaic gau. Ninh ziouc naaic ninh nyei domh nauz ong gorngv naaic gaax ninh nyei domh nauz ong butv baengc fai, weic haaix diuc ndongc naaic nyei jaic. Ninh nyei domh nauz ong ziouc mbuox ninh nyei fun gorngv ninh oix longc auv, mbuox ninh nyei fun mingh wuov laangz lorz i dauh mienh nor, daaih ninh wuov, ninh oix heuc naaic deix i dauh mienh mingh tengx ninh gorngv auv nor. Ninh nyei fun ziouc mingh wuov laangz lorz duqv i dauh mienh taux ninh wuov daaih. Ninh ziouc mbuox naaic deix i dauh mienh gorngv heuc naaic deix i dauh mienh mingh tengx ninh gorngv Weic Jien Ih nyei sieqv bun ninh longc zoux auv. Gorngv hnangv naaic deix i dauh mienh mingh gorngv duqv nor, ninh laengz bun naaic deix i dauh mienh yietc dauh 3 lungz nyaanh. Wuov nzunc aqv, naaic deix i dauh mienh ziouc mbenc jienv mingh weic jienv i nyei biauv, gorngv weic jienv i nyei sieqv bun naaic dauh ong longc aqv. Ninh mbuo mingh taux wuov, weic jienv i hiuv duqv ninh gengh se qiex jiez haic aqv. Mv baac ninh maiv haih fungc zoux, ninh oix zuqc gorngv longx nyei waac hnangv. Ninh gorngv mbuox naaic deix i dauh mienh gorngv, ninh nyei sieqv hnyangx-jeiv corc se lunx haic. Ninh maiv gaengh oix bungx bun haaix dauh longc zoux auv. Hnangv gorngv gengh zien oix longc nor, oix zuqc maaih leih ging yietc lamz jiem yietc lamz nyaanh, ninh cingx daaih bungx ninh nyei sieqv. Ninh hnangv naaic nor gorngv. Naaic deix i dauh mienh haiz gengh se haeqv daic ninh mbuo nyei. Hnangv haaix nor naaic dauh ong haih maaih yietc lamz jiem yietc lamz nyaanh daaih gorngv naaic dauh weic jienv i nyei sieqv longc zoux auv aqv. Ninh mbuo ziouc daaux nqaang mingh mbuox naaic dauh ong aqv. Naaic dauh ong hiuv duqv ninh gengh se a'hneiv gau. Da'nyeic hnoi naaic dauh ong ziouc bun mienh ziex ziepc dauh mienh nor, gaeng nyei gaeng, tor nyei tor jienv naaic deix leih ging yietc lamz jiem yietc lamz nyaanh daaih taux weic jienv i nyei biauv-ndaangc daaih. Laangz zaangc mienh ninh mbuo hiuv duqv ziex dauh nyei ziouc daaih weih jienv mangc aqv. Ninh mbuo maiv gaengh buatc jiex jiem nyaanh ndongc naaic nyei camv. Wuov nzunc aqv, weic jienv i ninh ziouc maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux aqv. Ninh laengz nzuih mi'aqv. Wuov nzunc aqv, ninh oix zuqc bun ninh nyei sieqv naaic dauh ong longc zoux auv aqv. Weic jienv i ninh bun ninh nyei sieqv naaic dauh ong longc jienv. Yiem naaic daaih ninh yaac maiv mingh lorz ninh nyei sieqv yietc dangh aqv. Weic jienv i naaic ninh se maaih yietc dauh sieqv caux yietc dauh dorn. Ninh nyei dorn nyei mbuox heuc Weic I Faang. Naaiv norm ziangh hoc naaic Weic I Faang ninh se maiv yiem biauv, ninh mingh zoux baeng mingh. Ninh yaac maiv hiuv duqv gorngv ninh nyei die bungx ninh nyei muoc mingh zoux auv mi'aqv. Yiem jiex daaih duqv 7 hnyangx aqv. Weic I Faang ninh ziouc zoux baeng baac nzuonx biauv. Ndaamv-jauv ninh ziouc nzuonx taux naaic dauh ong mbuo yiem wuov norm laangz. Weic I Faang ninh ziouc jaang nqaatv daaih. Ninh buatc maaih norm poux nor koi daaih maaic gu'domx. Ninh hnamv oix mingh maaiz gu'domx daaih nyanc. Ninh mingh fatv deix ziouc buatc maaih dauh auv nor maaic gu'domx. Mangc longx deix ziouc zieqv duqv naaic dauh auv naaic se ninh nyei muoc. Wuov nzunc aqv, ninh mbuo gorngv mingh gorngv daaih, naaic mingh naaic daaih ziouc hiuv duqv gorngv ih zanc naaiv ninh nyei muoc se duqv dorng jaa mi'aqv. Ninh nyei muoc se duqv dorng jaa caux naaic dauh ong-gox nor. Weic I Faang ninh hiuv duqv liuz ninh gengh se qiex jiez haic aqv. Ninh hnamv oix mingh zoux hoic bun naaic dauh ong aqv. Ninh mingh taux naaic dauh ong nyei biauv, ninh ziouc baeng ninh nyei nzuqc ndaauv cuotv daaih. Ninh ziouc heuc naaic dauh ong, hemx naaic dauh ong gorngv, Meih cuotv daaih, meih naaic se mv zeiz mienh. Meih zoux faatv bun yie nyei muoc oix zuqc longc meih zoux nqox. Meih cuotv daaih, meih nyei faatv henv haic, cuotv daaih. Ninh hnangv naaic nor gorngv, naaic dauh ong yaac maiv cuotv. Wuov nzunc naaic ninh ziouc nanv jienv ninh nyei nzuqc ndaauv tiux jienv bieqc naaic dauh ong nyei biauv gu'nyuoz mingh. Ninh ziouc zorqv ninh nyei nzuqc ndaauv daaih oix daix naaic dauh ong aqv. Ninh ziouc baeng ninh nyei nzuqc ndaauv daaih cunx naaic dauh ong. Naaiv norm ziangh hoc naaic ninh nyei nzuqc ndaauv yaac ziang naaic muonc nzengc ndortv njiec wuov mingh. Wuov nzunc naaic ninh ziouc aengx longc dieh nyungc. Ninh longc haaix nyungc yaac zoux naaic dauh ong maiv hingh, zoux naaic dauh ong maiv haih mun. Wuov nzunc naaic, naaic dauh ong-gox ziang naaic benx yietc dauh fin-mienh nor cuotv daaih nzueic gorx souv jienv wuov. Ninh ziouc mbuox yietv nyeic naaic dauh Weic I Faang gorngv, ninh se benx yietc dauh fin-mienh. Weic I Faang nyei muoc naaic se benx zuqc nyutc daaix hungh nyei sieqv. Ninh dorngc zuiz daaih, ninh oix zuqc njiec baamh gen daaih benx mienh siouc zuiz. Liuz ninh yaac oix zuqc njiec baamh gen daaih goux mangc nyutc daaix hungh nyei dauh sieqv. Ih zanc naaiv ninh mbuo se siouc zuiz nzengc mi'aqv. Ih zanc naaiv ninh mbuo oix zuqc nzuonx gu'nguaaic lungh aqv. Ninh hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziouc yietv fengx ninh nyei lui-siaam-gieqv yietc nzunc hnangv. Ziang naaic gu'nguaaic lungh maaih yietc norm norqc nor ndaix jienv njiec daaih. Wuov nzunc naaic ninh mbuo i dauh ziouc geh jienv naaic norm norqc ndaix jienv faaux gu'nguaaic lungh mi'aqv. haeqv Weih Ih Faang caux yietc laangz mienh nyei souv jienv wuov mangc. Yiem naaic daaih, mienh yietc doic zunh mbuox yietc doic gorngv benx gouv daaih hnangv ih zanc naaiv nor. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc Dungz Oix Youh Lungh Ndiev. Maaih dauh auv nor, ninh yungz duqv dauh dungz. Naaiv dauh auv naaic ndorm-ndorm muonz-muonz ninh hngaqv dungz miev daaih, nyormh dungz siaaux dorh mingh uix naaic dauh dungz. Uix gorx naaic dauh dungz zungv maiv gaengh buangv yietc hnyangx hnangv. Naaic dauh dungz gengh se hlo yaac hlo, junc yaac junc. Naaic dauh dungz naaic yietv taux ziangh hoc nyanc nor, ninh jiez sin daaih nyanc aqv. Nyanc liuz ninh aengx bueix ziangh hnoi ziangh hnoi nyei. Taux ziangh hoc bungx nqaiv bungx yiez ninh yaac bungx naaic njoh gu'nyuoz. Zoux gorx naaic norm njoh gu'nyuoz gengh se maaih yiez maaih nqaiv ndorngx ndorngx wuov, zueiz yaac zueiz. Mv baac naaic dauh dungz naaic, ninh gengh se njien-youh hnyouv gorx. Taux ziangh hoc nyanc ninh yaac nyanc. Nyanc liuz aqv, yietc hnoi nyei ninh kungx deix bueix njormh hnangv. Maaih hnoi nor, ziouc maaih norm norqc nor ndaix daaih nzopc jienv naaic dauh dungz yiem naaic norm dungz njoh. Wuov zanc naaic, naaic norm norqc naaic, ninh mangc naaic dauh dungz maiv faam mueic. Ninh ziouc gorngv, O, meih dauh dungz aah! Meih naaic gengh se korv-lienh haic niaa. Hnoi-hnoi kungx deix yiem wuov njoh gu'nyuoz hnangv, hnangv jaax zoux dorngc zuqc mienh zorqv daaih wuonx jienv loh nor. Meih naaic gengh se yiem naaic naaic zueiz yaac zueiz, kungx maaih deix nqaiv hnangv. Naaic norm norqc ninh hnangv naaic nor gorngv, gorngv liuz ninh ziouc ndaix mingh mi'aqv. M'dauh dungz ninh muangx haiz ninh yaac maiv hnamv camv. Ninh daaih hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi nor, nyanc liuz bueix, nyanc liuz bueix hnangv naaic hnangv. Mv baac hnoi-hnoi maaih ziex norm norqc nyei daaih nzopc jienv ninh nyei dungz njoh hlen. Yietc norm norqc yaac gorngv yietc nyungc, yietc norm norqc yaac gorngv yietc nyungc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx norqc gengh se njien-youh haic, duqv mingh youh lungh ndiev saau haaix ndau yaac duqv mingh, oix nyanc haaix nyungc yaac duqv nyanc. Naaic deix norqc hnangv naaic nor hnoi-hnoi daaih caux ninh gorngv waac hnangv naaic nor gorngv. Naaic dauh dungz ninh hnoi-hnoi muangx naaic deix norqc gorngv nduov mbuox ninh gau, ninh nyei hnyouv ziang naaic youc maiv oix yiem njoh gu'nyuoz aqv. Ninh hnamv gorngv ninh za'gengh hnangv jaax dorngc zuiz nyei mienh nor, hnoi-hnoi oix zuqc yiem wuov njoh hnangv, hnoi-hnoi yaac oix zuqc bueix wuov gu'nguaaic nqaai ndui, zueiz yaac zueiz. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc hnamv oix biaux cuotv ga'nyiec mingh saau youh lungh ndiev aqv. Maaih ndorm nor, wuov dauh auv ninh hengx jienv dungz siaaux daaih uix dungz. Ninh zorqv dungz siaaux dox jienv dungz zoh liuz, ninh gaanv gong daaih, ninh ziang naaic aengx gaanv jienv nzuonx biauv. Wuov nzunc aqv, ninh yaac maiv guon dungz njoh gaengh. Naaiv dauh dungz buatc naaiv dauh dungz ziang naaic tiux biaux cuotv mingh. M'dauh dungz ninh duqv cuotv ga'nyiec njoh daaih, ninh gengh se a'hneiv gau. Ninh hnamv gorngv ninh gengh se duqv saau nziaauc lungh ndiev yaauc haic aqv. Ninh yaac maiv mingh laangz zaangc mienh wuov. Gorngv hnangv mingh laangz zaangc mienh wuov, mienh buatc mienh yaac aengx caa ninh dorh nzuonx daaih dapv dungz njoh aqv. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc hungx jienv wuov lomh ndiev mingh aqv. Lomh ndiev gu'nyuoz naaic gaeng yaac maaih, mungh nyei yaac camv. Ninh zuqc gaeng ngaatc daaih yietc sin nor zanc siqv nyei. Ninh hnyouv sie lorz haaix nyungc yaac maiv maaih benx nyanc. Lomh ndiev gu'nyuoz naaic maiv maaih haaix nyungc benx bun ninh nyanc duqv. Ninh mingh dangh nor, lungh yaac duih mbiungc, ninh yaac zuqc mbiungc liemh. Ninh hnamv gorngv njoh ga'nyiec nyei lungh ndiev naaic maiv hnangv norqc mbuox ninh gorngv wuov nor njien-youh. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc hnamv taux ninh nyei dungz njoh aqv. Hmuangx ninh yaac maiv hiuv duqv oix zuqc mingh haaix ndau bueix. Mingh dangh nor, ninh ziouc buatc maaih norm ndiangx-njongz nor, ninh ziouc bieqc naaic norm ndiangx-njongz mingh ngamv jienv wuov. Dangh nor maiv nangc lauh ziouc maaih dauh jiepv nor daaih taux zoux ciouv bun. Naaic norm ndiangx-njongz naaic se benx naaic dauh jiepv nyei bueix nyei dorngx. Wuov nzunc aqv, haeqv ninh biaux biaux yaac biaux maiv hingh nyei. Ninh ziouc biaux ndutv naaic dauh jiepv daaih. Dangh nor ninh ziouc haiz mbui somx somx nyei. Ninh mangc buatc maaih dauh nda'maauh nor zunc hieh dungz zorqv ngaatc nyanc, haeqv daic ninh nyei, ngamv jienv wuov sin zinx nyanc nyanc nyei. Ninh ngamv jienv wuov yietc muonz nyei maiv doic njormh, juangv yaac juangv, hnyouv sie yaac hnyouv sie. Ninh hnamv gorngv jouh ga'nyiec nyei lungh ndiev naaic maiv njien-youh ndongc norqc mbuox ninh wuov. Ninh hnamv gorngv lungh ndiev naaiv maiv maaih haaix ndau njien-youh ndongc ninh nyei jouh gu'nyuoz aqv. Lungh njang daaih ninh ziouc tiux jienv nzuonx hungx jienv wuov dauh auv nyei biauv mingh. Tiux nzuonx taux biauv bieqc njoh gu'nyuoz mingh. Yiem naaic daaih ninh yaac maiv biaux mingh haaix ndau. Ninh yaac maiv muangx haaix norm norqc daaih gorngv mbuox ninh gorngv lungh ndiev ndongc haaix nyei njien-youh, lungh ndiev ndongc haaix nyei yaauc ninh yaac maiv sienx aqv. Naaiv diuh gouv naaiv ninh gorngv njaaux mbuox mbuo gorngv, mbuo buatc mienh nyei maengc ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix nyei njien-youh naaic, mbuo yaac maiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv haaix zoux, hnangv haaix nyanc. Mbuo yaac maiv dungx dorh ninh mbuo nyei maengc daaih beiv mbuo nyei maengc. Mienh maengc yiem naaiv lungh ndiev naaiv, yietc dauh yaac maaih yietc dauh nyei maengc maiv fih hnangv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv.